No niin, tere. Kell on 3. Algab selle õppeaasta vist lausa võib öelda viimane veebiseminar. Ma isegi ei tea, kas seal kalendris midagi on, aga mis puudutab koolielu töövahendeid ja nende juhendeid, siis tõesti viimane maikuu oma veel. Ja kui me seda paika panime ajaliselt, siis ma ütlesin küll, et, no, et ma ikka kahtlustan, et ma olen siin üksi. Et mina ei suuda siin suvega võistelda ja ilusa ilmaga ja sellega, et õpilasi enam koolis ei ole. Aga täiesti kummalisel kombel on siin ikka veel huvilisi kuulamas. Teeme sellest ka salvestuse. Mihkel vastutab selle eest. Ja siis võib olla mõnel vihmaseid ilmal annab neid asju üle vaadata. Ja tegelikult ega maikuus nüüd kooliellu väga palju juhendeid ei lisandunud. Aga samas need, mis tulid, need on minu mõelest päris põnevad. Ja ma usun, et koolieluportaal on teile tuttav, et seal te olete käinud ja seal on siis eraldi osa töövahendite osa, kus siis on olemas eestikeelsed juhendid erinevatele töövahenditele. Ja tänased teemad on siis sellised nagu siis esimene Blabberize, mis võimaldab siis teha selliseid rääkivaid pilte. Siis keskkond Zoom, mis võimaldab teha veebikonverentsi ja kuna teid on siin piisavalt vähe, siis me võime seda täiesti katsetada. Nii et pange valmis oma nutiseadmed ja kellel on siis olemas kas Android-telefon või Apple mõni seade, siis laadige endale alla selline rakendus nagu Zoom. Vaadake, et seal on see konverents ka juures, et siis proovime pärast teha sellise konverentsi ja vaata, mis välja tuleb. Siis räägin natukene TinkerCADist, mis on siis 3D modelleerimise keskkond. Ja viimaseks jätsin Learning Appsi, sest Learning Apps on nüüd huvitaval kombel nagu läbivalt meil olnud igal veebiseminaaril mõne uue sellise avastusega, et see kord räägime veebitahvlitest ja hääletamisest. Ja sellega siis paneme ka punkti veebiseminaaril. Aga kõigepealt nüüd siis kõige lihtsam töövahend, ma arvan, mis on siis Blabberize. Ma ei tea, kas te olete mõnda sellist keskkonda kasutanud, mis võimaldab siis teha sellist asja, et ma saan panna pildid rääkima. Neid keskkondi, ma tean, et on nutiseadmetel on päris erinevaid, aga siin on nüüd Kristi Rahk teinud siis juhendi just sellele keskkonnale. Kas keegi on äkki katsetanud või proovinud seda? No nii, Natalia juba 5 minutit tagasi proovis. Mina proovin selle ajaga nüüd, kui teie siin veel vastate ja mõtlete, jagada oma ekraani, et näidata siis, kuidas see keskkond tegelikkuses siis töötab. Ja ma kujutan ette, et need sellised rääkivad pildid eelkõige peaksid sobima siis algklassi õpilastele. Et ma saan panna siis kas mõne kuulsuse midagi rääkima või mõne raamatu tegelase või mõne looma. Et mina katsetasin nüüd ka siin hetk mõni päev tagasi seda ja mina proovisin lihtsalt vaatasin, mis pilt mul ette jääb. Aga ütleme siis õpetamise seisukohalt on oluline see, et õpilane saab midagi ise ära teha. Et tal on olemas mingisugune foto ja no näiteks kõige parem, kui ta on selline ise teinud ja siis ta laeb selle foto sinna üles. Siis ta mõtleb välja enne, mida see foto rääkida võiks või mida see inimene seal rääkida võiks. Miks mitte, see võib olla ka täiesti joonistus, mis on sisse skännitud. Et hiljem on siis väga tore need asjad kõik kokku koguda. Ja vaadata, kuidas see asi siis välja näe. Nii, ma ei tea, kas teie minu desktopi praegu näete või ei näe, sest et minul on siin millegi pärast hall ala. Enne ma just 10 minutit tagasi proovisin, siis kõik toimis. Aha, ei näe. Nii, ma proovin selle siis uuesti teha.
Ja ma olen näinud ka analoogsete keskkondade kasutamist näiteks võõrkeeletunnis. Ja seal on siis sellisel viisil tehakse seda, et võetakse mingisugune järjekordselt siis mingisugune tegelane ja räägitakse võõrkeelesse jutt peale ja see on ka päris põnev, nii et seda tasub ka kindlasti kasutada. No nii, ega siis miski ei pea siin elus kerge olema. Et praegu tundub, et millegi pärast minule ütleb, nagu ma jagaksin oma desktopi, aga teie nähtavasti ei näe mitte midagi, eks ole. On lihtsalt hall. Zoom, see oli Zoom. Nii, aga sellisel juhul ma lõpetan praegu selle desktopi jagamise ära ja kui te saate ise endal selle keskkonna nüüd lahti teha, siis me saame sellest keskkonnast rääkida ikkagi, et tal ei ole mitte midagi keerulist. Kristi Rahn on iluse juhendi ka teinud ja see konto tegemine on ka käib 123 sign upi peal. Ja kui siis neid asju üles laetakse, siis see järjekord on siis selline, et kõigepealt ma laen üles pildi. Kahjuks seal sellist võimalust ei olnud, et ma saan selle pildi võtta kusagilt internetist. No kui ma võtan, siis ma peaks ta enne alla laadima. Siis ma saan seda pilti ka natukene siis toimetada, see tähendab, et ma saan seda kärpida. Siis ma saan selle pildi peale joonistada suu, selle koha siis, mis siis parasjagu rääkima hakkab. Ja kui ma olen selle ära teinud, siis ma saan peale lugeda teksti, et ma pean lubama siis oma arvuti mikrofoni ja saan ilusti siis selle teksti sinna peale lugeda. Seal oli veel niimoodi, et selle keskkonna puhul oli, et kui mu see asi valmis saab, siis küsitakse minu käest, et kas see asi peaks jääma privaatseks või sisaldab mingisugust sellist materjali, mida lastele ei sobiks näha, et ma sain ka selle linnukesega ära tähistada, et ma ei kujuta ette, et mida siis selles keskkonnas veel tehakse, et mis siis õpilastele ei sobi näha. Aga no, ütleme, saate vaadata ja uurida. Ja tegelikult, kui te panete sinna otsingusse, siis te näete, et seal on päris palju tehtud, et keegi on teinud Churchilli kohta, ma juba leidsin üles. Ma näin vaatama, kas ta mul käima läheb. See on nähtavasti siis mõne õpilase töö, ma arvan. When Napoleon led Boulogne for a year. Ma panen teile selle, no näiteks mõni kõne või midagi niimoodi sisse lugeda. Nii et selliseid võimalusi on päris palju. Nii, aga kuna keskkond on tegelikult väga lihtne, juhend on olemas, minu ekraani jagamine ei õnnestunud, siis ma lähen sellega edasi. Aga veel, et kui teil tekis küsimusi, ma ei tea, kas keegi jõudis juba äkki katsetada ja midagi sinna üles laadida ja vaadata, mis siis saab. Et siis võib seda praegu küsida. Et mina õppetöös ise seda kasutanud ei ole analoogseid keskkondi küll, aga mitte konkreetselt seda. Nii, ja küsimus ei ole, lähme siis edasi, vaatame järgmist keskkonda. Järgmine on siis Zoom ja seda ma ütlesin, et oleks hea, kui te saaksite selle siis oma nutiseadmise alla laadida, ma ei tea, kas teile õnnestus. Ja siin on nüüd siis niimoodi, et seda saab kasutada nagu mitmel viisil, et tegelikult on niimoodi, et, no, et ta võimaldab teha selliseid videokõnesid. Ja nende videokõnede puhul või selliste veebikonverentside või videokõnede puhul on siis hea, et üks siis loob ja alustab ja teised liituvad. Ja tegelikult ju sellised keskkondi on päris palju, et Skype'iga saab seda kõike teha ja nii edasi. Aga Zoomi me oleme isegi kasutanud ühel koolitusel ja saab teha siis selliseid tasuta, saab teha selliseid kohtumisi, kus on kuni 25 osalist. Ja see kestab siis 40 minutit. Et mulle isegi meeldis see, et on mingisugune ajapiirang peal, sellepärast, et see võimaldab seda teha, et asi ei lähe liiga pikaks. Ja ma teen ühe sellise kohtumistoa ja vaatame, kas te saate sisse sinna. See aeg nüüd, kui teie siis laete seda appi alla, tegelikult on võimalik ka seda arvuti teel teha. Nii et ka brauseri põhiselt see asi ilusti töötab.
muretsema ei pea, aga huvitaval kompel, et nutiseadmetega ta nagu töötas kõige paremini ja see oli nagu minu mõelest päris lahe. Nii, juhendeid on nüüd kaks. Üks juhend on selline, mis võimaldab teha siis osaleda sellel webi konverentsil ja teine võimaldab luua. Nii et mõlema kohta on see asi olemas. Nii, ma teen teile kohe ühe kohtumise toa ära ja siis annan teile kohe ühe sisse. Ja annan teile siis kohe parooli. Nii, kas teil selle rakenduse alla laadimine juba õnnestus? Taimi juba ootab, eks ole. Et küsitakse siis, küsitakse nime ja siis teil on vaja veel panna oma siis või kood, see kohtumise kood. Ma annan teile kohtumise koodi ja vaatame, kas te saate lisanduda minu sellesse kohtumisse. Nii see on 390, 405 ja 127. Nii, kes praegu jätab selle vahele, siis ei ole hullu, te saate pärast näiteks oma õpilastega või kellegagi sellisega siin teha selliseid veebikohtumisi või suvel kusagil, kui on vaja rääkida. Ja minul on praegu siin näha, et keegi veel sisse ei ole saanud. Osalejaid olema praegu üksi. Nii, kas keegi proovib sinna ühineda? Aha, Taimi. Täiesti näha. Nii. Ja seal ongi niimoodi, et seal on siis veebikaameraga see asi näha. Seal on olemas ka chati võimalus. Nii et noh, mõnes mõttes võib-olla võib öelda, et ta sarnaneb ka sellele Big Blue Buttoni keskkonnale. Et, et siin on ju samamoodi, et me saame näidata oma veebikaamerat ja me saame siin jututuas või chati nurgas vestelda. Ja siin on nüüd samamoodi, et ma saan jagada ka mingisuguseid fotosid või mingisuguseid panen valge tahvli ja nii edasi, kutsuda siia inimesi juurde. Nii, nüüd ma näen juba, et siia on telefone päris palju lisandunud. Ma saan kõigile panna näiteks, et mute all või panen, saan kellegi vaigistada, kui tahan. Nii. Panen endal praegu audio kinnise kostab siia. Ja nüüd te natukene kuulete minu mikrofonist. Et läks see asi natukene vilistama, eks ole. Nii et noh, et selline, kui te vaatasite nüüd seda ühinemist, siis ühinemine oli väga lihtne, eks ole, et mitte midagi keerulist ei olnud. Ja saab siis oma jutud ja asjad ära ajada. Ja tegelikult seda keskkonda tutvustati talvel haridustehnoloogide talvekoolis ka, aga tookord jäi see juhend tegemata. Aga kuna tegemist on tõesti sellise väärt keskkonnaga, mida tasub kasutada, siis on hea seda natukene proovida ja koolielus siis juhendeid vaadata, et kuidas nüüd see täpselt selle toa tegemine või selle jututoa tegemine käib, et seda ma teile praegu näidata ei saa, sest ekraani jagamine mul siin ei õnnestunud. Nii, aga mõned võivad seal töötoas siis oma vahel juba seal chatida, kui tahavad, mina lähen praegu edasi. Nüüd järgmine asi on siis tegelikult vana keskkond. Et Tinkercad on koolielus olnud juba pikka aega, vist aastast 2012. Ja nüüd, kui on aktuaalseks läinud siis see, et koolid on kas saamas või juba saanud 3D printereid ja ma tean, et mõnel koolil on olemas 3D printer, siis on ju küsimus selles, et mida siis sellega peale hakata.
Ma ei tea, kui paljud need, kes täna siin kohal on, et kui paljudel teil see 3D printer olemas on? Et olete te oma koolis sellega kokku puutunud või kusagil mujal? Nii ei ole. Aga nagu te teate, siis üks Eesti ärimees on aktiivselt neid jagamas, nii et tehke oma taotlused ja ma usun, et paljudel koolidel on võimalik see saada. Minu jaoks on see päris tore mänguasi. Ja tegelikult ega seda 3D printerit vaja ei olegi, sest õpi... Ahaa, ma pean omal siin kohtumise ära lõpetama, muidu vilistab. Et saab tegelikult ka teha neid asju ilma, et mul 3D printer oleks olemas. Et see on see kolmemõõtmelise ruumi tajumine selliselt arvutiekraanilt. Ja tavaliselt räägitakse sellest 3D modelleerimisest ikkagi gümnaasiumi võtmes, et ma tean, et gümnaasiumid paljud kasutavad näiteks sellist programmi nagu Solid Edge, et kuidas see teie koolis on, et kas te kasutate või ei kasuta. Et meil koolis näiteks kasutatakse gümnaasiumi astmes, kasutatakse Solid Edge'i programmi ja selle Solid Edge'i programmi puhul on siis suur probleem selles, et tegemist on väga keerulise programmiga. Ja see tähendab, et selle keerulise programmi puhul õpilased jäävad tihti jätta, juhendid on muudis ka, aga nad ütlevad, et nad nii hästi ennast aru ei saa. Ja kes on ise üritanud siis mõnda 3D mudelit teha, siis on ta väga tihti jänni jäänud, et kui paljud teist on ise enne midagi 3D keskkonnas modelleerinud või teinud, et kas olete sellega kokku puutunud? Ja nii, ja ütleb, et on. Mida te olete siis modelleerinud? Nii, Maja, kuidas teistega on? Kas teised on proovinud 3D modelleerimist? Nii, aga siis on täna tegelikult täiesti õige aeg seda teha. Nii et teil on vaja siis minna sinna Tinkercadi keskkonda. Ja Tinkercadi keskkonnas on nüüd niimoodi, et esimene asi... Aha, Eesti riik ei ole regamises. Et näiteks meie oma koolis tegime siis sellisel viisil, et selle, kui te klõpsate sign upi peale, siis meie tegime sellise varianti, et meie õpilastega, väiksemate õpilastega ei hakanudki regama ja siin on üks põhjus. Nimelt on siin see 13 aastas vanuse piir. Ja kui ma valin sign in'i, siis tegelikult ma saan ühendada oma konto ära. Kas siis Facebooki, Google'i või Yahoo või siis Microsofti kontoga. Ja me oma koolis tegime nii, et kuna me algklassi õpilastega hakkasime modelleerima ja juba esimeses teises klassis said nad väga hästi sellega hakkama, me kasutame Google Apps for Education keskkonda, siis selle tõttu meie valisime selleks siis Google'i ja nad lõid oma konto siis sellisel viisil, et logisid sisse Google'i keskkonna. Nii, aga teie saate teha endal siin praegu täiesti konto ära ja proovida, et ma annan teile ühe ülesande ka, mida te saate teha. Nii, et vaatame, kuidas see teil välja tuleb. Nii, kuidas praegu nüüd konto loomine läheb? Kas kellelgi on seal mingeid probleeme? Login oma kontole sisse ka, kuigi te mind ei näe, aga nüüd me proovimegi seda, et iga üks saab ise hakkama ja mina selgitan, kui sa võib kaugelt. Nii, Taimi ütleb, et Eesti riiki ei ole. No siis tasub võtta kõige lähem riik, mis meil siin on, et kas Soome või midagi siis sellist. Nii, ja kuidas on? Kas teil õnnestus Tinkercadi konto teha? Ja Google kontoga on päris mugav. Proovige see ära, sest tihti see 3D modelleerimine hirmutab inimesi, et tegemist on midagi ääretult keerulisega ja seal on vaja, et need keskkonnad on niivõrd keerulised, aga tegelikult see Tinkercad on tõesti, et see on lapse mäng, et kui natukene katsetada ja proovida, et siis õnnestuvad asjad väga hästi. See, mis mul siin pildi peal näiteks on näha, see on minu modelleeritud lammas ja selle modelleerimise peale läks aega, ikkagi läks pool päeva sellepärast, et see lammas koosneb sellistest pallikestest. Ja ma panen teile ühe linki veel, kus te saate
vaadata seda, kuidas näiteks nüüd Gustav Adolfi gümnaasiumisse 3D printimine käib, et mis moodi töötab siis see printer ja seal on need samad asjad siis need juhendid, mis on ka koolielus olemas, et panen teile ühe linki ja seal te võite kohe näha siis seda 3D printerit ise. 3D printeristega need asjad nüüd väga kvaliteetsed välja ei tule, et tegelikult tegemist on sellise prototüüpide tegemise kohaga ja ütleme, et need 3D printerid nii kaugele veel arenenud ei ole, et need asjad jääksid sellised ime ilusad ja nagu päris. Aga noh, et pidi, et nüüd see aeg ei ole kusa veel, ei ole üldse kaugel, et kui näiteks te lõhute kodus oma kakli ära ja siis te panete selle oma 3D printerisse ja siis teile printitakse samasugune kakkel kohe välja. Ja noh, nähtavasti see on tuleviku muusika on küll. Nii, aga nüüd küsin veel, et Taimi on Tinkercadis olemas, kuidas teistega? Teised on juba alla annud. Uskuge mind, see on ääretult lihtne. Nii, aha, Virgo on ka kohal. Väga hea. Ja tegelikult, kui te olete kohal ja kui te selle konto loote, siis esimene asi, mis pihta hakkab, on see, et teid hakatakse õpetama. Te satute mingisuguse sellise tunni peale, lesson. Ja teil on see tund on lahti ja siis on teil seal mingisugused kujud ja mingid tornid ja midagi te peate nagu hakkab teile ütlema, et lohista nüüd seda või lohista nüüd teist. Sellisel juhul te võite teha niimoodi, et te panete, et ülevalt, et te klõpsate lihtsalt selle exit lesson. Et klõpsate selle peale, et lähete sellest tunnist välja. Et noh, et tähtis on see, et te saaksite endale ette võt sellise puhta ala. Et minul on siin praegu nüüd näha, minul on see lammas siin tehtud, aga et te saaksite endale täpselt samasuguse ala. Ja siis ma saan juba rääkida siit edasi, et mis moodi see asi siis siin üles ehitatud on. Nii et kui te konto ära tegite ja viiakse teid automaatselt tundi sisse, siis te valite seal exit lesson ja siis kui te seal paremal pool oma profiili pildi peal klõpsate, siis te saate valida sellise asja nagu new design. Nii et ma panen siia ka praegu, et esimene asi peale sisse logimist on exit lesson ja siis profiili pildil või sellel profiilil klõpsates new design. Ja siis te peaksite saama sellise ala kätte või sellise töölaua kätte. Nii, kui palju teil see õnnestus? No nii, Taimi, mida see siis tähendab? See tähendab, et sa ei saa seda kasutada. Aga äkki on sul mõni teine brauser, proovi mõne teise brauseriga. Et minul ta praegu isegi töötab, ma olen praegu sees Internet Exploreriga. Ja tundub, et minul, ma vaatan kohe, kui ma võtan uus disain. Ja ükski kooli arvuti meil ka pirtsutama jaganud. Nii kõik tuli ilusti ette. Et selles mõttes praegu kõik minul töötas Chrome'iga. Mul on Internet Explorer praegu. Ja proovi mõnda muud. Nii, aga räägin nüüd ära, et need nupud, et oleks ma nüüd teadnud, et seda ekraani jagamist ei tule, ma oleks neid pilte rohkem siia pannud, aga ei ole hullu. Tegelikult see põhiline pilt on mul olemas. See on nüüd siis see töölaud ja siin vasakul pool need nupud võimaldavad mul siis teha seda pluss ja miinus suuremaks ja väiksemaks. See tähendab, ma saan seda lampakest siis lähemalt ja kaugemalt vaadata. Ja siis see majanup siin, see viib alati selle nagu sellesse samasse kohta vaikimisi, mis on siis see algasem, nii nagu ta praegu on. Ja nende noolekestega ma saan teda liigutada. Ja tegelikult, kui ma midagi tegema hakkan, siis ongi hästi oluline see, et ma saaksin teda pidevalt nagu erinevatest külgedest vaadata. Ja et noh, et kuidas ta välja näeb. Ja ütleme siis, me oleme nüüd katsetanud algklassi õpilastega. Ja noh, nendel on just see ruumilise mõtlemise ja selle asi kipub teinekord natukene sassi minema, nii et oleme saanud ka selliseid loomi, mida tegelikult ei olegi võimalik trükkida, et noh, et mõni käpp või midagi või kõrv on õhus, et noh, et ei ole see asi nagu ilusti üle vaadatud. Ja see, kui ma nüüd siia midagi paigutan, et see suurus nüüd nii oluline ei ole, ma saan teda pärast nagu suuremaks ja väiksemaks teha, aga siin paremal pool on siis kõik need erinevad
asjad, mida ma saan siis selleks modelleerimiseks kasutada. Et kõige rohkem kasutatakse võt seda osa, mis puudutab seda geomeetrik. Et kui ma selle ees selle noolekse peal klõpsan, siis mul tulevad siia ette erinevad geomeetrilised kujundid ja ma saan lihtsalt lohistada selle kujundi siia enda selle töölaua peale. Et, no, et see nagu niisama lihtsalt käik. Et erinevad siin on küll terasid ja ristaukaid ja kuupe ja ma ei tea mida kõike veel. Ma võtan korra lahti, siis ma saan teile öelda. Ja silinder ja koonused ja igasugused siis torud ja muud asjad. Et neid kujundeid on päris palju. Ja meie alustasime siis esimest asja sellega, et me disainisime õpilastega võtmehoidja. Et see on nagu mõnes mõttes kõige lihtsam. Ja siis nad valisid ka kõigepealt, et mis kujuga nad tahtsid siin geomeetrilistest kujunditest, et mis kujuga nad tahtsid, et see võtmehoidja on, lohistasid selle siia oma töölauale. Ja nüüd on niimoodi, et ma saan seda suuremaks ja väiksemaks teha. Et, no, et nagu aru saada siis siin, et need nurga peal need asjad, et sellega ma saan siis seda mudelit suuremaks venitada. Ja siit ülevalt saab ka siis suuremaks, kõrgemaks teha. Ja võt see noolekene või selline, mis siin on nüüd. Tõmban talle ringi ümber selline koonusekujuline noolekene. Vot see võimaldab mul neid objekte tõsta nagu sel töölaualt kõrgemale. Et kui ma näiteks teen nüüd mingisuguse asja, mis on mingi teine asja on teise peal, siis see võimaldab mul ilusti tõsta neid asju kõrgemale. Ja siis on siin veel näha noolekesed, need sellised väikesed. Vot need võimaldavad nüüd need kujundeid igapidi veel pöörata, aga see on juba nagu teine tase. Et tegelikult esimese taseme puhul ongi niimoodi, et ma võtan mõne lihtsa geomeetrilise kujundi, lohistan ta siia, määran suuruse ära ja nüüd me õpilastega järgmine etap, see millest ma muidu teile praegu räägin, selle kohta on juhend olemas, valisime siit välja need letters, tähed. Ja siis ta võttis oma võtmehoidjale, võttis näiteks valis oma nime tähed, et, no, et kui mina olen Ingrid Maadvere, siis ma võtan näiteks I ja M ja lohistas need tähed enda siia töölaua peale ja siis pidi neid tähti natukene tõstma ja lohistas nad siis võtmehoidja peale. Nii et, no, et siin on ka võimalik numbreid panna ja erinevaid sümboleid ja kõike muud. Ja üks oluline asi, mida tuleb siis veel arvestada, on see, et no, kui ma võtmehoidjat teen, siis mul peab olema seal ka sees auk. Ja võt kolmas asi, mida nad kasutasid, oli siis auk, nii et nad lohistasid sinna auku ja panid selle sinna võtmehoidja peale. Ja siis oli neil siis see, no, ütleme, põhiliselt see modelleerimine tehtud. Ja see oli täiesti tehtav sellise, no ütleme, tuulimad tegid ära 15 minutiga, teistel võttis võib-olla 45 minutit aega, et oleneb, kuidas see mõtlemine on. Ja teine asja veel, et tegelikult ta, need kujundid, kui keegi nüüd siin juba lohistab ja proovib, on värvilised, aga näete, minu lambake on kõik sinine, siis kui ma olen kõik selle asja siia valmis modelleerinud, siis ma pean selle asja ära grupeerima ja sellega ma siis selekteerin selle kogu selle oma siis võtmehoidja või siis lamba ära ja siis mul tekib siia üles selline kujun nagu grup ja selle abil ma grupeerin ära. Nii, kas keegi võttis enda läkki selle, sai selle Tinkercadi niimoodi lahti, et ta sai proovida näiteks mingit võtmehoidjat või midagi sinna lohistada? Taimil vedas browser alt, aga kuidas teistega? Virgo proovis ka siin. Kas midagi õnnestus? No väga hea. Nii väga hea. No näete, kes sai juba maja teha ja kes sai midagi muud teha. Ja meie koolis siis tegimegi nii, et ma andsin neile täpselt selle juhendi ette. Need kaks juhendit, mis seal on koolielus, on siis kaks juhendit praegu juurde pandud. Üks siis puudutab... Ma vaatan kohe, mis see oli. Üks on siis see sama võtmehoidja, mis on kõige parem alustamiseks ja mis näitab ära, kuidas see asi töötab. See esimene juhend koolielus on nüüd natukene vananenud, aga ma veel ära ei võtnud, sest et ma tahan vaadata üle, et mida seal muuta. Ja teine on siis tibumodelleerimine. See on siis mingisuguse loomakese tegemine. Ja võt see on nüüd see, mis minu siin praegu ekraani peal on, et mina tegin siis täpselt samal põhimõtte lamba valmis. Ja ega neid 3D mõtud kujundeid, neid saab ma arvan kasutada, noh, mitte ainult, et ma neid välja printin. Et me koolis printisime, võib-olla kui me klassi peale 5 võtmehoidjat välja printisime, siis oli hästi.
et noh, et päris paljud jäid ikkagi niimoodi, et noh, et nad ei olnud, kas õpilane ise ei tahtnudki välja printida või siis ta noh, ütleme, arvas, et tal ei ole vaja seda võtmehoidjat või ei tunnud nii ilus välja ka. Et saab ju ka kasutada päris palju, mis tehakse neid liitreaalsuse objekte ja ma kujutan ette, et, noh, et see kasutusala on palju, palju suurem. Ma olen seda Tinkercadi nüüd ka natukene veel edasi uurinud ja siin on noh, selles mõttes on ju tegemist tõesti keskkonnaga, mis võimaldab seda 3D modelleerimist teha üsna niimoodi noh, alustajatele või algajatele või tõesti noh, väiksemad õpilased ja need, kes varem pole kokku puutunud, siis see võimaldab ka siin edasi minna. Et tegelikult et on siin selliseid kohti nagu näiteks import. Ma sisse importida erinevaid asju. Ja no, toon teile näite, et näiteks kui mul on vektor graafikas olemas mõni joonis või mõni asi, siis ma saan selle siia sisse importida ja ma saan täiesti mingi oma kujundi tuua. Et, no, et näiteks kui mulle ei sobi nüüd need kerad ja asjad, mis siin on, siis ma saan täiesti oma kujundi teha. Nii et näiteks ma joonistasin vektor graafikas ühe lille ja tõin selle siia sisse ja siis sai teha ühe lillega võtmehoidja. Aga selle kohta ma usun, et tuleb ka kindlasti juhend, et see on siis natukene selline samm edasi. Ja mis selles keskkonnas on veel tore, siis tegelikult isegi kui te mitte midagi teha ei taha, salvestate automaatselt, nii et kui te klõksate pärast sinna Tinkercadi logo peale vasakul pool üleval, siis ta viib teid sealt ära ja siis esialg on kõik teie asjad privaatsed. Aga siis kui te ise otsustate, te lähete selle asja peale, nii, no ma teen nüüd ühe asja näiteks, lähete peale, valite sealt action ja properties, siis te saate teha niimoodi, et see asi on avalik. Ja mis on veel tore, et pannakse peale neile erinevad sellised huvitavad nimed, et kui te vaatasite ka, et teil võib seal olla mingi stunning, maimu ja mingid sellised asjad ja avaldatakse neid kõiki asju siis Creative Commonsi litsentsiga. Nii et kui teil on, siis teil on need asjad siis Creative Commonsi litsentsiga ja te saate neid asju sellisel viisil siis jagada. Nii, ma vaatan, kas ma nüüd tegin endale ühe asja avalikuks, kas ma saan seda teiega kuidagi jagada. No, ma panen teile kohe linki, et siin on nüüd näha näiteks üks objekt, mis on tehtud nüüd sellisel viisil, et on võetud vektor graafikas siis üks kooli logo. Nii et vaatate, kas saate selle lahti, kas ta teil näitab. Et kui ma teen mingisuguse asja avalikuks, siis teised võivad selle asjaga siis pärast teha sellest endale duplikaadi ja sellega edasi töötada. Nii et noh, et igati lahe keskkond ja ma kujutan ette, et noh, et õpilastele see palju meeldib ja tegemist on ka kindlasti sellise tuleviku asjaga. Eriti kui me räägime sellest, et kõik need Solid Edge ja need programmid on nii keerulised, siis ma kujutan ette, et kui õpilased alustavad millegi lihtsamaga, siis nad hiljem ka sellest keerulisest saavad paremini aru. Nii, no kuidas Tinkercad tundus? Kas võib vihmastel suveõhtutel sellega natukene tegeleda? Need, kes proovivad, need vist juba jäiti proovima. Ja no täitsa põnev ja loomulikult mina ka loodan, et ei saja suvel, et kevad on juba isegi üsna külm olnud. Et ma arvan, et neid erinevaid ülesandeid, mida siin välja mõelda õpilastele, on ikkagi ju päris palju, et, no, et miks mitte anda midagi sellist, et ma annan mingisuguse geomeetriliste kujundite hulga näiteks ette ja siis ütlen, et ta peab nendest siis midagi kokku tegema ja nii edasi. Et siin annab mõelda küll ja noh, seda asja edasi arendada. Nii et ma kujutan ette, et neid Tinkercadiga puutume veel võib-olla kokku ka järgmisel aastal, et kui ma mõne juhendi veel lisan, siis tutvustame seda ka veebiseminar. Nii, ja siis ütlesin teile, et tegelikult viimane keskkond, mis on kõigile juba väga tuttav, on siis Learning Appsi keskkond ja Learning Appsi puhul on Tuuli Koitjärv teinud siis terve hulga juhendeid.
Ja see kord ta tutvustas kahte sellist põnevat võimalust. Üks on siis veebitahvel. Ma tegin nüüd ühe veebitahvli teile valmis ja mõtlesin, et me võiksime selle veebitahvli peale praegu nüüd kokku koguda kõik selle, mida teie arvate, mis on siis selle õppeaasta lemmikvahendid teil. Näen juba, et 5 kasutajat on siin sees. Tähendab, et ma ei mõtle sugugi neid vahendeid, mis on ainult koolielus tutvustatud, vaid mida te ise olete oma õpilastega kasutanud. Et siin on siis, töö käib siis niimoodi, et te peate siis võtma, valima endale sellise märkmepaperi, mida te tahate ja mis värvi te tahate. Ja siis on teil seal kirjutatud new note. Ja kui te klõpsate siis selle peale, mis on pliiatsi märgiga, siis teil tekib väike märkmepaper ja te saate kirjutada sinna siis oma teksti. Nii et mis on siis teie selle õppeaasta lemmik töövahendid? Juba ühte näen, fotomärk, aga proovige veel, valige endale mingisugune oma lemmikvärvi märkmepaper. Ma kustutan praegu siin enda oma ära, mis ma siin puterdasin. Ja klõpsake siis selle peale add new note with text ja tegelikult kui ma seda veebitahvlit tegin, siis ma jätsin teile kõik võimalused. Ma jätsin teile võimaluse, kui te tahate, te võite panna siia ka pildi, otsida siis kusagilt internetis selle üles või siis panna siia mõne audiofaili. Või siis lausa panna video. Nii et, et see veebitahvel on siis võimaldab väga toredasti sellist koostööd teha. Ja tegelikult tarnaneb ta ju väga sellele Padletile. Et Padlet, mis on, ma kujutan ette, päris paljude õpilaste ja õpetajate lemmikvahend, nii et siin on lihtsalt võib-olla, ma ei teagi, kas need võimalused on nüüd vähem või rohkem, et ma saan valida siit, mis värvi ma neid postiti nõute siia panen ja ma saan valida seda siis, noh, ütleme seda sisu ka. Nii, aga mina näen praegu siin ainult ühte vastu, aha, tuli juba teine ka, Kizoa, ja? Ja vaatame, mis me siia siis tahvlile kokku saame, et mis meil siis välja tuleb, mis on siis selle õppeaasta lemmikvahendid. Ma peaks ise ka mõtlema sellele, et mis on minu selle õppeaasta lemmikvahend, mis mulle kõige rohkem meeldis. Ma tunnen, et ma ise kasutasin nähtavasti kõige rohkem Google Drive'i. Ja Quizleti. Nii, näen, et osa trükivad seal olega. Et muide tegelikult on riike, kes teevad selles mõttes nagu aasta kokkuvõtteid. Et nad panevad üles siis igal aastal, mis on siis õpetajate või noh, ütleme siis mingisuguse kogukonna lemmikvahendid. Ja siis pärast siis võrdlevad aastate lõikes, et kuidas see asi on siis muutunud. Et mis oli siis eelmisel aastal ja mis on mingisugune uus tulnud ja nii edasi. Nii et ma tean, et Jane Hart on teinud selliseid toppe ka ja just siis sellised õppimiseks ja õpetamiseks. Et ma panen kohe tema selle kodule linki, kus on näha, et mis on siis näiteks siis top 100 töövahendit siis selle küsitluse põhjal. Ja temal on siis esimene on Twitter ja teine on Google Docs ja siis tuleb YouTube ja nii edasi. Nii et, no, et selliseid keskkondi muide jälgides või selliseid küsitlusi jälgides tuleb väga palju uusi vahendeid ka välja, sest et kui mingisugune vahend on õpetajate jaoks huvitav ja põnev, siis hakatakse seda kasutama. Nii et kui te seda nimekirja nüüd ka niimoodi kerite, mis see vasakul pool on, siis näete, kus on sinisega new kirjutatud, siis need on need uued, mida siis varem temal seal loetelus ei olnud. Et noh, ma arvan, et teile tulevad päris tuttavad, et kahootid ja mida meie juba siin
päris palju oleme kasutanud. Et see on riigiti ka niimoodi, et mõnes riigis on mõni töövahend ja mõnes riigis on teine. Nii, aga siin on teil ka juba päris toredaid tekste. Te kõik näete ise, eks ole? Aha, näete, teil on ka kohe Kahoot olemas, Learning Apps, Glassflows, Tupeflix, Dipiti, Google Drive, Mindomo. Nii et noh, näete, Desmos, väga ja Padlet, loomulikult Padlet, eks ole. Nii et mõnes mõttes, eks need vahendid ju korduvad, sest hea vahend ongi see, et nad kõik seda tahavad kasutada ja mõnes mõttes on nad iga õpetajal ikkagi oma selline arsenal, mida tema kasutab. Nii, aga kõikil vist ei õnnestunud sinna kirjutada, et kas midagi juhtus, et see kirjutamine webitahlile järelikult on ikkagi natuke keerulisem, kui ma arvasin, jah? Et tuli valida kõigepealt siis see värv, mis värvi ma tahaksin, et minu see postit oleks. No, kuidas te tunnete ennast täna, mis värvi tunne teil on? Ja siis peate lihtsalt klõpsama selle New Note'i juures selle märkme paperi ja pliiatsiga märgi peal. Ja siis te saate hakata lisama siis uut sellist märkme paperit siia. Ja nagu te näete, siis saate seda veel ka kerida, et ta läheb suuremaks, et kui mõnel loistaksime natukene alla poole, siis me tuleb seda pinda kogu aeg juurde. Ja no nüüd, eks ole, nagu te siin kirjutate ka, et Padleti puhul, et olete ju suured kasutajad, et siin muide, kui te seda veebitahlit teete, siis te saate ka ära määrata näiteks, et keegi võib saada siin selliseks administraatoriks, kes saab siis rohkem teha ja kes saab vähem teha. Nii, nüüd ma näen, et keegi hakkas hoolega koristama. Mina praegu nüüd mingisuguseid neid erinevaid nõudeid peale ei pannud, et ma andsin teil üsna vabalt selle toimetamise võimalus, et te saate seal teha, mida te tahate. Aga tegelikult annab seal panna kõik selle, et, no, et kas on võimalik näiteks kustutada asju või ei ole võimalik kustutada ja nii edasi, nii et, no, et need saab ka ära määrata. Ja administraator ei pea siis olema ainult õpetaja ise, vaid administraator saab olla ka hoopis keegi teine, mõni õpilane näiteks. Nii, ma logisin Learning Appsi sisse, siis ma vaatan korra, kuidas ta mul siis välja näeb siin. Mm-hmm. Nii, no kuidas teile tundub, on lihtne? Et ma isegi ei tea, et kas nüüd peaks selles mõttes vaatama või, et noh, ma ei tea, kas ma tahaksin nagu Padletit ära vahetada, aga ma tean, et noh, et päris paljud on sellised Learning Appsi fännid, siis kui õpilastel on seal konto olemas, siis miks mitte teha neid ülesandeid ka. Ja täna näiteks oli üks seminar, kus siis tutvustati seda õppevara, mis HITSA toel on välja töötatud ja seal näiteks need katsetavad õpetajad tõid välja, et näiteks kõik ülesanded, mis olid Padletis antud, et need õpilastele väga meeldisid. Et noh, et kõik see koostöö, mis on näha, mis seal toimub ja nii edasi, nii et proovige võib-olla vahelduseks seda Learning Appsi keskkonda ka. Nii. No, teil on praegu vaikus. Te olete kas kusagil nüüd teete seda 3D modelleerimist või tõstate siin veebitahli asju ümber, jah? Aga vaatame nüüd siis selle viimase võimaluse veel ära, mis Tuuli lisas. Ja siin Mihkel juba pani selle linki ära ka, aga ma tegin siis ühe sellise väikese hääletuse ka, et nimelt Learning Apps võimaldab, mina ei olnud seda ise kunagi kasutanud, et Learning Apps võimaldab ka hääletusi teha. Ja Learning Appsi puhul siis hääletuste tegemine on õpetajale väga mugav ja ta saab vaadata siis, kuidas need tulemused pärast tulevad. Ja ma näen, et juba osad on hääletanud ja mina tegin siis täna teile sellise küsimuse, et milline töövahend meeldis teile kõige rohkem. Ja tuletan meelde, et siis see Flabberize oli see, mis võimaldas panna fotodele juurde teksti. Zoom
võimaldas teha veebikonverentsi ja me osad saime siia sisse. Ja Tinkercad oli 3D modelleerimise keskkond, kus siis proovisime võtmehoidjat niimoodi kaugtel teha. Ja Learning Apps on siis tegelikult üks ole keskkond, mis võimaldab väga palju teha. No, neid võimalusi on päris palju. Nii. Ma nüüd ise ei hakka hääletama. Ma tahan ise nüüd näha tulemusi, et mis te siia siis panite. Et kuidas teile tundus. Nii, ja praegu siin tuleb nüüd niimoodi, et 6 ütles, et talle meeldis kõige rohkem Tinkercad ja 5 ütles, et talle meeldis Learning Apps. 7 lausa, et Tinkercad. Mul on rõõm seda kuulda, sellepärast, et ma tükk aega mõtlesin, et kas ma selle Tinkercad juhendi üldse panen veel kooli ellu. Et noh, et äkki ikkagi tuleks oodata sügiseni, kui rohkem koole saavad neid 3D printereid, et võibolla on natukene vara. Aga nüüd teie hääletuse tulemusena tundub, et ei olnud vara midagi, et võibolla tõesti õpetajatena on teil jälle hea ju suvel asjadega tutvust teha. Ja see, mis puudutab just seda 3D printimist ja nii edasi, et kui alustada õpilastega juba mingisuguste projektidega, siis on võimalik võibolla ka kooli juhtkonnale selgitada ja öelda, et näete, me juba teeme, et nüüd meil oleks vaja, et me saaks ka midagi reaalselt välja printida. Ja saab ainult ühe poolt hääletada. Olen Taimi nõus, et sa pidid täna otsustama ja see ei olnud üldse kerge, aga ma sellepärast panin just nimelt sellise küsimuse, et mis oli just see, mis siis oli, mis tundus selline, noh, tundus kõige lahedam või mille puhul tundus, et te praegu kõige rohkem saite. Et tegelikult annab siis Learning App siis selle hääletamise keskkonna puhul panna küsimusi ka rohkem, et õpetaja saab niimoodi väga mugavalt koguda igasugust informatsiooni kokku ja noh, ma kujutan ette, et eriti oluline ja vajalik on see just neile õpetajatele, kes kasutavad seda Learning Apps igapäevaselt. Nii et nad on seal kogu aeg näiteks sees ja nad on seal klasse ja kõike muud loonud, et siis selline kiire vahend veel juurde, sest tegelikult ju neid hääletamise ja pollide tegemise keskkondi on ju päris palju, et analoogse puhul siin kohe ju meenub näiteks mentimeeter, eks ole, mille puhul me saame samamoodi need tulemused selliselt kiirelt ja noh, visuaalselt ilusti kätte, et siin ka need tulemused paistavad ju päris ilusad. Nii, aga küsimusi veel nende vahendite kohta, mida me siin täna nüüd tutvustasime. Tõsi küll, täna pidin ma rohkem rääkima, ekraani jagamine läbi ei läinud, aga ma kujutan ette, et mingi pildide asjast saite. No nii, aga siis sellisel juhul praegu vaatan, et küsimusi ei ole, et kui ma nüüd välja vaatan, siis päike paistab ja mina ei tihka teid küll kauem toas hoida, et suur tänu teile selle kooliaasta eest, suur tänu kõigile, kes webiseminaritel osales ja viitsis kaasa mõelda, ilusat suve kõigile ja kui teile jääb mõni lahe töövahend ette, siis kindlasti jagage seda koolielus või saadke linke ja nii edasi. Ja nüüd siis koolivaheaeg algas, tunnistused on kõigile panin viied, nii et nautige ja kohtumiseni sügisel. Nägemist!